Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center. Nyngkong chap e khublei ya waroh kitu ki paralok parajor kiwa da buh ya nga wa ya ka waroh hi ka team yong ka Chithi ha jingduwai, kiwa da phah ki message kiwa bun ha ki message kiwa e best wishes i. Tæ na liang yong nga, na liang yong ka team yong i waroh, e khublei lang i phi waroh. Tæ ka jinglai luti yong nga ha ka PRAC Cine Award 2024, ymtoh u ka sien kawa nyngkong, kani toh ka jingskhet ka sien kawa ar. Ka sien kawa nyngkong nga lai o dei full kata ka confident mo wa daw yoh wa i bha, heitei por le so tylli lem bakla nominate i, chah nominate i. Tæ nga ong jan at least ar tylli mo kawi manda yoh. Tæ manda poi chaitai, announce ki chisien le ym pu poi, ymtoh, announce ki chisien le ymtoh. But tæ heitei por manda mih neitei, pait ya kitu kiwa rah trophy, kiwa da jop, heitei por tæ i le iwa ka Sikkim, wa ka Assam. Tæ mut nga le poi hei nominate hei best director hi, chah nominate. Tæ heitei por tæ ka rah bun ka Sikkim wa ka Assam. Tæ i na Meghalaya i lem em heitei por. Tangwa ngam em duk mynsiem mane tæ. Kreh chitom biang o bha da yoo, dang du nei pynyoo i ki trailer yong kitu ki film kiwa chah select le yoo ka quality. Ka man, katu ka rukom present ki ka film yong ki man phær, ymtoh kamwa cha i chaini ha kitu ki por os tæ bun ki nong kiwa i chna film tangwa le i teng teng yoo kamwa le tang dep i film yong i yoo kamwa man mem proper rehearsal, mem u rehearse i naduh technically, haduh ki actor, actress yong i le mem pyn practice bha ki yoo kamwa heitu i por ka continuity kitu ka nim em. Tæ manda yoo ha kini ki trailer kiwa pynyoo hi kitu ki por ki film kiwa chah select. Tæ nga ong o kam tu pa ya. So, tæ sdang o u kreh chitom, u kreh chitom, u pait i ki film pyrchang o thoh u yi dep ne tæ tæ. Poi heini tæ submit aka. Submit aka, tang ong me tang kheiñ me u toh dang hei try biang hei tæ le. Tæ mem poi pyrkhat o wa daw poi hei jop syndon se tæ. Manda chah nominate chaitai ya lai. Hachwa u poi ha ka yong nga, ar tylli em ki award announce ki. Kawi tæ em nominate hi tæ tæ nga ong tong phær. Jan ha ka next tæ yoh me. Tæ ka sa kawi wan ka award yong ka best actress. Hei tæ full confident o toh wa daw yoh wa kawa toh da yoo ka rukom act ko jan ni kiwa da dep pait ka film la yoo ki man ka khynnah chyrkhei wa ka u act and act ka la naduh mynsiem. Tæ nga mut o daw yoh. Manda announce ki da ka pyrtuit yong katu ka actress na Manipur wa yoh best actress. Hei tæ mem confident de por u sam ki tu ka award le. Mem confident de tæ. Da rngip ngaiñ ong, jan da kut hi katu. Tæ manda ready ya man u duh u jingkyrmen hadooh katæ katæ lem toh, tangwa manda rai kut ya man ong la da man kat u man le, su pdiang hi kat u man le. Tæ manda announce ki, chirkom em i tæ khyrngiat mo. Tangwa ngait o toh iwon iwon iwa jia, toh jia heipor iwa biang. Tæ boi, kani ka jingjop yong nga ha kani ka PRAC Cine Award le. Boi, yang ka yoh pyn perfect chwa ya i kam yong nga, yoh nang ye chuh chuh o leh bha chakhmat. Tæ kani toh ka first step yong nga. Kam ong pu toh wa da jop ka, mut da kut kata nga, kata nga nam chirta ba u chim bait ka, oh, nga ko best director toh tæ. Kani toh ka jingsdang. Daw hap leh chitom chooh, daw hap kreh chooh. Hadooh ki kattæ dang ka North East level. Dang em sa ki national level, ki international level. Step by step. Tæ sa kawi ka khubor leh kawa sñiawsuk bha. Ha ka jooh ka por kawa lai katu ka sngi cha Jorhat yow lai li chim ya ka award. Tæ yoh phone call na Bengaluru, ong ki da chah select ka film phi. Ka Bengaluru leh ym em expect o wa daw chah jied i bha i leh first dooh thap i ha ka Jio Mami. Heitæ ha Mumbai Film Festival. Heitæ with full confidence, heitæ leh full faith wa toh wa man daw chah select i bha, da invite hi ki na. Han ym em chah select i. Manda poi ka email man rap sñiawsih hi. Tæ ong, it's okay, toh next film yow leh bha i. Hynrei manda ha katu ka sngi, after long wait, kam ong ki. Tæ hei jooh i por, pud yong ka Bengaluru ong ki, pait da select i phi mo, hap wan phi. Tæ sñiaw ye de u, kam ong ko itæ jingkmen mo, wa toh. Kani toh ka first film na poh Jaintia kawa yoh u lai chabar, kattæ. Ym pu em ki film kiwa lai. Dang boon, dang chna i, dang pynyoo i pra i heini. Ym pu em kata ka style kawa i present i ka film i kawa yoh kiwa na bar u pait i ka film i. But nga dap da jingkmen toh du nga ka team yong nga ka Anhil Production kawa produce i kani ka film leh, ki leh dap ki da jingkmen. Wa katu neini chakhmat daw boon chooh chooh i ki nongchna film neini da Jaintia, kiwa lai chakhmat, kiwa chna i film kiwa miat, kiwa em jingmut, kiwa ye u e ka message kawa emkaam ya ka society yong i, ya ka imlang sahlang yong i tæ. Yooluti wa ya mih ki neini chakhmat, ya participate ki. Ka jingchna film ymtoh ko wa saja. Saja saja hi ko. Tangwa i kwah u kreh deiwa suk bait leh. Hap lai through phi tæ u yoh experience phi ma. Tæ manda wan phi cha kani ka kam chna film, yow sñiaw phi wa toh. Sñiawsuk ha phi yoh phi express waroh iwa em ha mynsiem phi. Iwa yow thut yow wit phi tai ni waroh yoh phi kiwa express tæ. Lyngba ka film yoh phi express. Tæ manda express phi ki, manda kaman ong manda pynchna bha phi ki, heitæ du ro yoo ki bru, kamni ka feeling yong phi, kamni sñiaw phi, kamni ka opinion yong phi, kwah phi pynyoo, ka pyrthai leh daw ngait lang ka man daw. Kamtæ daw ye phi e kata ka awareness ya ki won i won iwa phi sñiaw. Nga leh, na liang yong nga samen em la 15 16 snem ha kani ka field ma, ha kani ka kam kawa nga kreh. Nga leh jooh yoo kitu ki por, boon bha kiwa chna film. Tang na production yong i leh, le tylli ki film chna chisnem. Le tylli, ar tylli, kawi de man ka snem i da chna bha i. Tæ ha kitu ki por mat dang kop sa dang rap suk hi wa toh wa lai da ki DVD bha kamtu na. Tæ manda sdang ka piracy u mih tæ yoo manda sdang u hiar, dang sdang u hiar kani ka chna film leh. Dep neitæ mih sa kani ka censor board. Kani ka censor board leh kawa rap pynsñiaw saja ya ki nongchna film u, man rap sñiawtieng kiwa toh em ka terms ka condition yong ka, em ini u hau leh, ini u hau leh nang. Tæ man i bru ymtoh hi du i ki nongchna film ya i ki bru leh man. Yoh sai i u yait bha ki kitæ ki, ya se, hei jingskhet manda lai ki than nang. Kwah bha ñiaw u lai lyngba dep tæ yow tip. Dep tæ itæ daw jan tharai mih kitu ini, dep tæ sa ka cinema hall leh kawa chim percentage boon chiboon. Tæ em noh ka jingduh mynsiem. Tangwa nga ka message wa kwah u ong ya ki para wa chna film. Ym hau duh jingkyrmen. Nga lada toh u duh jingkyrmen na nga, ym poi cheini. Lada toh u duh jingkyrmen na, duh kitu ki por wa yoo da hap ha ka yaw film cheini. Tæ mut da duh ka kani ka moment se. Tangwa nga em mei ka faith ha nga wa kamni ka sap e u Blai i ya nga ya ki para nongchna film i tæ. Daw em hi ka lad leh. Man ym kut ko kamtæ, mut iwan iwan i kam iwa leh leh man hap em kata ka jingyachah ni. Lym em ka jingyachah tæ man, bun sien kut e, heiwa sdang e, sdang e, tæ kut e kamtæ se. Tæ mut, dem, tæ emkam ko leh u pynchna ya ki film yong i, u man update i, u pait i ki film ka man kani pyrthai katni rukom chna film, rukom ye ki nadooh ki technically ki sound ki man. Kamtæ hap biang lut ko, hap man perfect ko, se hap man, mut ki lens kiwa toh heini, ya kani ka angle, hap biang ya ka kamtæ. Mut ki color, mut hap biang lut kitæ waroh tæ. Man toh u ong kam dang itu tæ chna film tæ khut neitu, neitu, neitu. Khlem pyn practice, khlem pyn rehearse ya ki artist leh mut. Hap e por i khamtam kam ong ki phareng. Kani ka yong ki nongwa chna film. Ha ka pre-production kam ha i u pynlut ya i por i. Lada jia pynlut por i chibun ha ka pre-production i, por wa shoot ym bam por wa. Ym sa jai heiwon heiwon leh. Waroh smooth bait ko. Tæ kamtæ e por em ka mynsiem yachah. Tæ iwon iwon wa bha daw jia hi ki de. Kam ong, katni, kani toh ka jingsdang. Tæ katu ka than da man kamtu tæ da yoh kat kani ka burom, nga dang kwah chooh e burom chooh chooh ya ka Jaintia Hills. Tæ dang em ka project kawa dei pynkhreh kattæ, kattæ nga wa ka Unhills ya emlang i. Unhills wow kamjooh la wa State of Mind. Jan daw ya krehlang i, da em hi ka jingyapynkhreh iwa ka pre-production ha uni u snem u sdang i ka. Tæ wa kamtu cha ki bnai September waroh da sdang hi u shoot i tæ project. Hei toh wa kani hi ka rukom im i cheini. Kani ka jingmylliñ i ya kani ka tynre yong i, ka roots kam ong ki ma. Hawa i da ya beh i ya itai wa da ya beh lang hi ka pyrthai. Tæ mut klam i ya i daw wa i leh emkam u neh ha